Qırım adliyecisi Edem Smedlâyevniñ evine özüni bergi hızmetiniñ hadimleri olaraq tanıtqan belgisiz şahıslar kirecek edi. Vesiqalardan tek reberlerniñ sansız emrini kösterdiler. Emirde diger adres yazılğan edi. Bunı Semedlâyevniñ apayı bildire, o, şu vaqıtta dört balasınen evde buluna edi. Belgisiz şahıslar protokolnı tizmege ve politsiyanı çağırmağa razı olmadı. Öz nevbetinde qadın aqayınıñ zenaatdaşlarını çağırdı. Aynı vaqıtta Qırımda Nikolay Semenanıñ işi boyunca mahkeme toplaşuvı soñuna yetti. Prokuror qabaatlayıcı tarafnıñ bütün vesiqalarını berdi. Nevbetteki toplaşuv iyünniñ on dörtünde keçirilecek. Hatırlatam, Qırımnıñ işğalci akimiyeti Nikolay Semenanı separatizmde qabaatlay. Qamaçav Qırımnıñ azat etilmesine birinci zaruriy adım maqalesi içün oña beş yıllıq apis cezası berile bile. Jurnalist qabaatını tanımay.